صحابي حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من ورد صلاتي حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من ورد صلاتي يا صديق المقالي يا ذا مقام العالي يا صديق المقالي يا ذا مقام العالي يا من عبه ربي بطيب الأفعال يا من عبه ربي بطيب الأفعال حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من فرد صلاتي حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من فرد صلاتي يا من سرت ليلا صاحب جبريل يا من سرت ليلا صاحب الجبريل بالمسجد الأقصى في تلك الليلة بالمسجد الأقصى في تلك الليلة حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من فرد صلاتي حبيبي يا محمد يا صديقا بالهواني يا أحمد يا مؤيا يا حبيبي من فرد صلاتي يا خير هادي للأدب كسبا عطفا على من ذاب فيك ضربا يا خير هادي للأدب كسبا عطفا على من ذاب فيك ضربا يا خير هادي للأنام يا سماء يا خير هادي للأنام
ومن اهتدى يذلنا يا إماما أنت الذي شرفت كل مشرفين ومبتلى يا جنة يا إمام يا خير هادي للآداب السماء يا خير هادي للآداب السماء يا خير هادي للآداب السماء وقفا على من ذاق فيك غرامة يا خير هادي للآلم تسمى وقفا على من ذاق فيك غرامة يا خير هادي للآلام تسمى يا خير هادي للآلام تسمى سيد الكونين يا عالم الهدى يا بنات المرسلين ختاما يا سيد الكونين على العودة يا من أتى للمرسلين ختاما يا خير هادي للآلام تسمى يا خير هادي للآلام تسمى خير هادي للآدم تسمى الطوفان على ألم فيك غرامة يا خير هادي للآدم تسمى الطوفان على من ذاب فيك غرامة يا خير هادي للآدام تسمى يا خير هادي للآدام تسمى فارس الفرسان حضرة الإمام وآمر البيان حضرة الإمام فارس الفرسان حضرة الإمام وآمر البيان حضرة الإمام دورة الإمام حضرة الإمام دورة الإمام حضرة الإمام ورفيق الرسول وصحبه الكرام وصحبه الكرام
الكرام يا أبا الحسن عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسن عليك السلام يا رفيق الرسول يا صاحبي الكرام يا رفيق الرسول يا صاحبي الكرام سلمت وصليت على أهل البيت حييت ونجيت كل أهل البيت سلمت وصليت على أهل البيت حييت ونجيت كل أهل البيت نورة الإيمان هدرة الإمام ورفيق الرسول وصحبه الكرام وصحبه الكرام يا أبا الحسن عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام يا أبا الحسن عليك السلام يا رفيق الرسول وصحبه الكرام ورفيق الرسول وصحبه الكرام. Halaman berapa? Halaman 14. Halaman 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati Sayyidina Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi al-kiram al-Fatiha. Nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Ma jaa fi man fattara sha'iman, sesuatu yang mendatang tentang fadilat seseorang fattara yang membuka-akan shaiman akan orang yang puasa. Wa fadli shaimi, dan keutamaan orang yang puasa, alladzi yu'kalu indah, yang yu'kalu dimakan makanan, indahu di sisi orang yang puasa. Jadi ada juga fadilatnya. Kita puasa sarumahan kada puasa, kita puasa sakamaran kada puasa, kita puasa kakawanan kada puasa, makanan nya dihiga kita ada fadilatnya nih. Jadi wa fadli shaimi, keutamaan orang yang puasa, alladzi yu'kalu, yang dimakan
indahu di sisi dia, urang makanan di higa awak, urang makanan sakamaran, inya ngaran puasa. Wa du'ail akili, dan doa orang yang makan, lil makuli bagi yang dimakan, indahu di sisi dia. Nah, jadi kita misalnya saruan, orang membuka akan puasa lawan kita, ada doanya juga nang sunat dibaca di sisi nang tukang saruanin itu. Sekiranya himong kita mendoakan. An Zaid bin Khalid al-Juhani radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man fattara shaiman, barang siapa membuka akan orang yang puasa, kana lahu, adalah bagi dia, mithlu ajrihi, seumpama pahala shaim, seumpama pahala orang yang puasa. Nah, jadi untungnya itu, jadi bila kadakawa banyak sedikit, kadakawa nang nasi kurma kah tukarakan, kurma tukarakan, anda kalanggar, atar kalanggar. Jadi orang buka dengan kurma, ada kalau menu orang buka puasa itu dengan kurma, ganal pahala. Atau nukarakan banyu aqua kah 10 dus kah atau 5 dus kah, atar kalanggar, minum aja orang buka puasa tuh. Jangan kadada sama sekali kita bulan puasa tuh bersedekah, membuka akan orang kah dalam sebulan tuh sekali kah. Sekira dapat fadilat ini, nah ini ngaran mengamalkan ilmu ngarannya. Santri-santri nih libur kalau bulan Ramadan ada kawitan memberi duit ulanja nukar kurma sakilo-kilo ke atar kalanggar, ada juga kan mengamalkan ilmu, nukar banyu sakutak 2 kutak, niat membuka akan orang puasa, pahalanya seapa orang nang buka puasa dilanggar itu seorang dapat pahala. Ibarat puasa seorang kada diterima, kalau puasa orang yang kita buka akan itu diterima Allah Ta'ala, di situ kita dapat pahalanya. Nah, jadi Nabi kana lahu mislu ajrih, adalah bagi dia seumpama pahala orang yang puasa. Ghaira annahu, selain bahwasanya, layan kusu, tidak berkurang, min ajri shaimi, dari pahala orang puasa, syai'un, sesuatu, dan pahala nang didapat oleh orang yang membuka akan itu bukan diambil dari pahala orang yang puasa. Kalau misalnya aku nih puasa lah, berbuka di rumah Hikam, lalu Hikam dapat pahala puasaku, berarti pahalaku berkurang lah. Pahalaku berkurang lah karena diberikan ke Hikam, kada. Kenapa? Karena pahala na Hikam dapat dari membuka akan aku itu dari perbendaharaan Allah, dari perbendaharaan Allah diambil. Jadi kada mengurangi pahala orang yang membuka akan itu, ada mengurangi pahala orang yang puasa nang makan di rumah Hikam itu, kada. Artinya pahala orang yang puasa itu sempurna bila ini berpahala. Pahala orang yang membuka akan pun dapat juga seapa aja ini membuka akan orang 10, pahala 10 orang puasa, 20 orang yang puasa, 100 orang yang puasa. Ayo, nah nyamannya.
Wa an Ummi Imarah binti Ka'bin al-Ansariyah radhiyallahu anha anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam bahwasanya baginda Nabi dakhala masuk baginda Nabi dakhala lah. Nah, ini titiknya hilang kalau kabus cetakannya nih dakhala lain dahala lain dakhala masuk baginda Nabi alaiha atas Ummi Imarah. Faqaddamat maka menghidangkan menghidangkan Ummi Imarah ilaihi kepada Nabi ta'aman akan makanan. Faqala maka berkata baginda kuli makan ulihmu, ikam aja makan je Nabi. Faqalat maka berkata Ummi Imarah inni shaimatun sesungguhnya ulun puasa baginda ay. Puasa mengqadha ini nenek cara puasa sunat ha. Nah, ini mengqadha. Nah, tapa desak ulang waktu seandainya kade itu apa abdal nang menuruti ujar Nabi makan je Nabi. Caka puasa sunat apa abdal nang perintah Nabi kuli makan je Nabi. Ika makan je Nabi. Ulun puasa mengqadha. Puasa wajib. Ini kaitannya kepada Allah. Dan mungkin ini tapalipit waktunya juga. Jadi tarusakan puasa aja. Amun artinya puasa sunat saja apa abdal buka, apalagi ini Nabi nang menyuruh. Nah lalu apa ujar Nabi fadilatnya? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Rasulullah, inna shaima sesungguhnya orang nang puasa toh tusalli meminta akan ampun alaihi atas orang yang puasa al malaikatu ulih malaikat idza akala indahu apabila bacaannya lah idza ukila. Nah ini bacaannya tak salah ini tak. Sesungguhnya orang yang puasa tusalli alaihil malaikatu meminta akan ampun atas dia oleh malaikat idza ukila bacaannya idza ukila apabila dimakan makanan indahu di sisi dia hatta yafrughu sehingga selesai mereka orang-orang yang makan. Aya ikam puasa hari Senin misalnya, puasa Kamis, kakawanan kada puasaan makanan dihiga ikam. Selama kawan ikam tu makanan itu na ikam dapat istighfar malaikat. Malaikat memintakan ampun atas dosa dan kesalahan. Santri-santri alhamdulillah ada beberapa orang sudah melaksanakan puasa 3 hari lah, Sabtu Kamis, Jumat, Sabtu, seumur hidup sekali barang menggawi. Dalam sebulan Rajab itu ada puasa kita Kamis, Jumat, Sabtu, pahalanya sama 900 tahun beribadat. Jadi mungkin ada berataan bang artinya nangkawa itu dalam sakamar itu mungkin ada berapa orang nangkawa puasa. Paganal pahalanya di kamar bawa makan, di kamar orang ngaran kada puasa macam-macam makanan minuman. Ini sabar aja karena memang pilihannya untuk puasa itu. Malaikat meminta akan ampun lawan inya nyamannya. Jadi golongan umat Rasulullah ini sungguh istimewa. Golongan umat Rasulullah ini sungguh
istimewa. Istimewanya itu apa? Ada di antara golongan umat Nabi yang mendapatkan istighfar malaikat. Yang mendapatkan istighfar malaikat artinya umat Nabi ini nang berdosa, umat Nabi nang menggawe dosa, umat Nabi ini nang maksiat itu umat Nabi ini, tapi nang memintakan ampun malaikat. Malaikat, seandainya malaikat itulah baisi nafsu, malaikat itu baisi nafsu, seandainya malaikat itu bisa protes, tapi ngaran Allah Ta'ala menyuruh malaikat itu la ya'sunallah ma'amarahum, kada pernah maksiat lawan Allah apa nang disuruh digawi. Seandainya malaikat itu nang kayak kita manusia bisa protes, bisa sangkal. Ujar malaikat, kau makan nangkanya aku karena getahnya. Nah, inilah napa kau nang menggawi maksiat, aku nang disuruh tobat je malaikat. Buanikam nang gawe dosa, aku nang mintakan ampun. Nah cakanya malaikat nito, caka seandainya malaikat nito nang kaya manusia bisa protes. Tapi malaikat kada bisa protes pangalan Allah Ta'ala. Disuruh Allah Ta'ala memintakan ampun. Nah, di antaranya golongan itu orang-orang nang mengamalkan salawat. Nah, di antaranya lagi golongan orang-orang nang penuntut ilmu. Di antaranya lagi golongan orang-orang nang puasa nang di sisinya makanan orang-orang. Jadi ukilah bacaannya lah. Jadi baris-baris itu dicermati juga. Nah jadi dua di hadis ini sudah sesuai bab tadi kan. Bab tadi yang pertama menjelaskan tentang fadilat orang yang membukakan, sudah. Fadilatnya dapat pahala seperti orang yang inya bukakan 10. Nang nyebukakan 10 orang nya dapat pahala. Nang kedua orang nang makan dihigainya, orang makanan dihigainya, ini sabar aja dapat istighfar malaikat. Kemudian nang ketiga, napa doa orang nang makan, kita buka di rumah orang, jadi napa nang kita doakan, apakah memandir mak nyamannya leh makanan ikam, wah nahap nyaman benar ini nih, amun di pesantren wakaring wara aku buka, nah, ini nyamannya, nah kayak itu kah? Ada doanya dari Nabi mengajarkan. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam jaa ila Sa'd bin Ubadah. Dari Anas bin Malik bahwasanya Nabi jaa datang baginda ila Sa'd bin Ubadah kepada Sa'ad bin Ubadah radhiyallahu anhu. Sa'ad bin Ubadah ini kahihimungan Nabi datang ke rumah Sidin. Paja'a maka mendatangkan Sa'ad bin Ubadah bi khubzin dengan roti wa zaitin dan minyak zaitun. Segan cacapannya. Nabi segan cacapannya. Tuh Nabi itu puasa tuh. Minyak zait, minyak sekarang ini jadi di di Arab tuh roti, maka rotinya genal, ada kayak muha genalnya. Karas rotinya jadi bercacap. Ada nangka minyak zaitun, ada juga nangka napa orang menyebut itu tuh nang daging rendang nang kaya, tapi itu produk orang Arab lah. Amun nang kaya ini rendang masih rendang Padang. Nah, tapi orang roti cacap karendang daging Padang itu nah makan. Ini Sa'ad bin Ubadah menghidangkan lawan Nabi roti dan zait minyak.
Fa'akala, maka Nabi makan. Tsumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kemudian berkata baginda, nah bacaannya nah bila kita buka di rumah orang, afthara indakumus shaimun wa akala ta'amakumul abrar wa sallat alaikumul malaikah. Itu bacaannya hafale bila hendak nang rajin saruan itu bila bulan puasa orang buka di rumah orang incar-incar. Afthara indakumus shaimun, berbuka di sisi kalian orang nang puasa. Wa akala ta'amakumul abrar, dan makan ta'amakum akan makanan kalian al abrar, orang-orang baik. Wa sallat alaikumul malaikatu, dan memintakan ampun. Wa sallat, memintakan ampun, alaikumul malaikah, atas kalian oleh malaikat-malaikat. Rawahu Abu Dawud bi isnadin sahih. Babu maja fis siwak lis-shaim, sesuatu yang mendatang tentang siwak bagi orang yang puasa, macam apa hukumnya? Qala al-Imam Abi Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari ta'liqa, berkata Imam Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari, wa yudhkaru an Amir bin Rabi'ah qala, disebutkan dari Amir bin Rabi'ah qala, ra'aitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, melihat aku akan Nabi, yastaku, sidin bersiwak, wa huwa shaimun, padahal sidin puasa, mala uhsi, sesuatu yang tidak aku hitung, au a'uddu, atau nang aku bilang. Artinya rancak aku melihat kada kehitungan, itu maksudnya mala uhsi itu. Aku melihat Nabi bersiwak haratan sidin puasa, mala usi nang aku kada kau menghinggakan, au a'uddu nang aku nang kada kau menghitung-hitung, a'uddu sesuatu kada menghitung aku, kada kehitungan, kada kehinggaan daripada rancaknya Nabi bersiwak haratan sidin puasa. Nah ini menurut mazhab kita Syafi'i, menurut mazhab kita Syafi'i, bersiwak bagi orang yang puasa ada jadi masalah. Asal sebelum zawal, sebelum tengah hari. Amun imbah tengah hari, mazhab kita Syafi'i berpendapat makruh imbah tengah hari bersiwak bagi orang yang puasa, karena itu menghilangkan bau mulut orang yang puasa. Sementara bau mulut orang yang puasa itu di sisi Allah lebih harum daripada misik, lebih harum daripada misik. Nah jadi kita bicara mazhab Syafi'i, walaupun ada pendapat ulama-ulama lain yang mengatakan ini hadis ini, artinya bersiwak itu kada makruh sepanjang harian. Nah, ada nang hadis ini masih kau ditakwilakan, artinya ini maksudnya si sahabat ini, si Amir bin Rabi'ah ini melihat Nabi bersiwak kada kehitungan itu sebelum tengah hari, sebelum tengah hari. Nah, masih kau ditakwilakan hadis nang ini sebelum tengah hari Nabi bersiwak terus, nah kada apa-apa. Siwak beuntungai lain lawan sikat gigi. Lah siwak semacam nang ini. Nah, ya Allah, ini siwak. Ada apa bulan puasa besokan? Ada apa? Lain sikat gigi. Sikat gigi takhlilul asnan ngarannya. Sikat gigi ada udulnya.
Hati-hati bersikat gigi kalau imbah subuh. Usahakan bersikat gigi itu sebelum imsak. Usahakan bersikat gigi sebelum imsak. Karena bila bersikat gigi imbah subuh, dikhawatirkan kalau ada pengaruh, ada asar daripada udul atau sebagian kecil daripada udul itu tataguk, batal puasa. Apalagi kadang-kadang bagi orang yang ada gejala mah, nah bersikat gigi ada gejala mah, kadang-kadang muntah. Waktu bersikat gigi itu muntah, batal puasa. Karena orang muntah tuh biasanya kada habisnya memuntahkan tuh, ada nang tabulik bakas muntahan tuh kada dalam parut ya kada. Jadi usahakan bulan puasa ini kalau nang sebelum-sebelumnya itu kita nak memperbaiki ibadah. Kualitas ibadah kita tuh hendak kita perbaiki. Nah, jadi usahakan sikat gigi itu sebelum imsak. Jangan imbah basahur guring. Imbah sahur guring. Imbah sahur tuh sikat gigi dahulu berwudu, bersiap-siap lagi ini duduk di sajadah. Sawat aja sembahyang 2 rakaat, 4 rakaat. Tawat benar. Ibarat na ikam pas orang berbunyi imsak 10 menit itu waktunya. Sawat benar karena apa? Istighfar ya Rabb amartani fa'atatuka wa hadzal sahar faghfirli 100 kali tuntung ikam. Antara imsak lawan subuh nitu baca istighfar nitu. Ya Rabb amartani fa'atatuka wa hadzal sahar faghfirli. Baca 100 kali, tuntung 100 kali. Ya Rabb amartani fa'atatuka wa hadzal sahar faghfirli waj'alni, jadikan ulun Tuhanai, wa ahli keluarga ulun termasuk abah mama wa auladi anak-anak ulun misalnya, wa ahbabi pecinta-pecinta ulun, artinya ulun mencintai sidin mencintai ulun. Jadi akan apa? Min ibadikas salihin misalnya, wa min auliyaikal muttaqin contohnya. Tampulu waktu sahur bulan puasa pulang langit tabukaan, pintu-pintu langit tabukaan. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, laula an asyqa ala ummati, seandainya tidak menyulitkan aku atas umatku, la amartuhum bisiwaki, niscaya aku perintahkan mereka dengan bersiwak, inda kulli wudu'in, ketika tiap-tiap wudu. Wa fi riwayah inda kulli salatin, ketika hendak sembahyang. Berwudu bersiwak. Kalau Habib Umar bin Hafiz itu sih hendak berwudu bersiwak. Nang nyaman tuh besi siwak itu banyak buntungnya. Jangan sebuting siwak tuh, banyak berisi. Salusin kah? Murah 10.000 kah? 15.000 kah? Masih murah pada harga paket internet. Karena syaitan itu berisian anak buah nang khusus menghilangkan siwak orang beriman. Jadi kita satu umat kehilangan siwak, memang ada syaitan nang spesialis itu. Model nang tagugur-gugur hilang. Memang ada spesialisnya itu. Jadi jangan aneh ikam. Siwak setumat hilang. Akhirnya kada bersiwak.
senjata penuntut ilmu di akhir zaman ini salah satunya siwak. Jadi seorang penuntut ilmu itu kada pantas baginya tanpa membawa siwak kemana-mana. Seorang penuntut ilmu bila kada hendak sebagai status penuntut ilmu kada apa-apa kada bersiwak, tapi kalau ikam bujur-bujur merasa diri ikam sebagai penuntut ilmu, ada identitasnya. Bukan identitas itu nang kartu tanda pelajar, kartu tanda santri. Ada nih identitas kita sebagai talabatul ilm. Nah, kemana-mana jangan kada bersiwak. Karena siwak ini sunnah setiap waktu, apalagi ketika mulut berbau. Coba lebih-lebih ketika hendak berwudu, ketika hendak sembahyang. Bahkan waktu puasa pun tetap kita bersiwak, ada apa-apa. Nah, waktu puasa tetap bersiwak. Asal sebelum tengah hari. Nah, imba tengah hari, mazhab kita Syafi'i, sekali lagi mazhab kita Syafi'i. Di luar Syafi'i itu kita kada membahas itu. Bahwasanya bersiwak itu dianjurkan bagi orang yang puasa sebelum zawal, sebelum tengah hari. Kalau sudah tengah hari itu dimakruhkan, ujar ulama Syafi'iyah, bersiwak karena menghilangkan bau mulut sebab puasa itu. Wa yurwa an Jabirin wa Zaid bin Khalidin anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Jabir, Zaid bin Khalid daripada Nabi. Walam yakhussas saima, Nabi tidak menghususkan orang nang puasa, min ghairi, daripada selain nang puasa. Artinya orang nang puasa kalau ada puasa kah bersiwak itu disuruh. Bersiwak itu disuruh. Kalau bagi orang nang puasa aja bersiwak disuruh kada. Bagi nang kada puasa disuruh juga tetap untuk siwak. Bersiwak setiap waktu, sunat bersiwak. Setiap waktu sunat bersiwak. Tapi lebih utama ketika hendak berwudu, ketika hendak sembahyang, ketika bangun guring. Nah, ketika bangun guring sunat juga bersiwak. Kan jadi kada salah dihiga tilam ada siwak, misalnya di pauduan ada siwak, tinggal membasuh aja lagi kita siwak akan pakai siwak. Wa qalat Aisyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, berkata Aisyah daripada Nabi, as-siwaku matharatun lil fam, siwak itu mensucikan bagi mulut, mardhatun lirrabb, membikin reza Tuhan, membikin reza lirrabb, bagi Tuhan. Maulah reza Tuhan. Inang iblis tu liwar sarik to. Iblis tu liwar sarik. Karena bila kita bersiwak itu Tuhan ridha, Tuhan senang, Tuhan cinta bagi orang nang selalu bersiwak. Wa qala Atha'un wa Qatadatu, berkata Atha' dan Qatadah. Kenapa? Ada tambahannya Atha' dan Qatadah. Kenapa? Yabtali'u riqahu, Nabi itu managuk liur sidin. Nabi managuk liur sidin ketika sidin bersiwak. Nah, ini sunnah, Masya Allah. Sampai ke situ-situnya ada aturannya.
sampai menaguk liur. Ada aturannya daripada kompletnya ajaran Islam nih. Tanda Islam itu sempurna, semuaan itu ada aturan. Semuaan itu ada syariat. Menunjukkan betapa sempurna agama Islam ini, sempurna syariat Islam. Mulai kita bangun guring sampai kita guring ada aturan. Sampai masalah liur nih aja nah ada aturan. Ketika kita bersiwak, liurnya macam apa? Taguk. Kalau orang yang main hakikat, main Nur Muhammad itu waktunya menaguk tuh yakinkan dirinya bahwa aku dan liurku ini daripada Nur Muhammad. Aku dari Nur Muhammad, liurku dari Nur Muhammad, taguk maka nang ditaguk tuh Nur Muhammad tuh hakikatnya Nur Muhammad tuh. Taguknya wah itu maulah tarang hati tuh. Itu maulah tarang hati. Seandainya kita kada bisa siwakan nah guru sompol melajar itu kumpulakan siwak, kumpulakan liur. Kumpulakan liur, yakinakan diri seorang, apa-apa yang ada pada seorang itu adalah Nur Muhammad. Laulak apa artinya? Kenapa? Sebagaimana disabdakan bahwa Allah Ta'ala itu menciptakan seluruh alam semesta itu min nuri, daripada nurku Nabi. Termasuk diri kita. Termasuk diri kita, liur kita. Kumpulakan liur tuh. Tagok itu hakikatnya kita menaguk Nur Muhammad. Nang asalnya dari Nur Muhammad. Itu akan apa? Akan menerangi hati kita, menerangi diri kita. Kan kadang aling-aling ada kita itu aja gini, aduh senang macam-macam. Pahaman-pahaman kumpulakan liur. Apalagi nang kita sambil baca salawat misalnya dan baca dalail itu ada kadang-kadang kita menaguk liur tuh. Ada yang nah rasa akan waktu kita menaguk liur itu nang kutaguk di Nur Muhammad. Saya kira tambah mesra kita lawan Nur Muhammad. Nah, waktu belajar nih kadang-kadang taguk liur ada. Artinya waktu menaguk liur ingat lawan Nabi. Bila ingat lawan Nabi itu kita ini dari Nabi, berasal dari Nabi, dari Nur Nabi. Pasti ada pengaruhnya. Jika hendak membuktikan Nabi itu napa di salawat itu napa lam yatasa'ab abada. Nabi itu kada menguap selamanya. Kalau 10 yang dibaca tuh. Lam yatasa'ab abada. Nabi itu kada menguap selamanya. Bila kita waktu hendak menguap, genang Nabi. Jadi banu kada kegenangan bang. Kita tuh bila hendak menguap, genang Nabi. Nabi itu kada menguap, kada jadi menguap. Hilang hendak menguap tuh hilang. Coba aja. Tapi kadang kita ini kada ingat bang lawan Nabi itu. Namun kita ini rancak lalai lawan Nabi itu. Nah hendak menguap asal kita kawah aja menguntakkan pikiran ikan Nabi bahwa Nabi itu kada menguap, ada jadi menguap, coba aja hilang seketika. Hebatnya tuh. Jadi bila orang tuh wah ada kegenangan di Nabi ini tuh, menggenang sapi itu bisa tuh. Kalau berbunyi kayak sapi, wah. Rawah Ibnu Majah, An Aisyah, sampailah aturan Islam itulah. Aturan Islam itu kompletnya tuh.
ada sisa-sisa makanan, di gigi tuh. Nah itu ada aturannya tuh, apakah ditagok, apakah diludahkan. Ada aturannya dalam Islam itu tuh nang sesuai syariat Nabi, nang dari Nabi mengajarkan tuh sisa makanan tuh. Nah jadi dalam syariat Nabi dan ini pekerjaannya Rasulullah. Nah, karena syariat itu adalah batang tubuh Rasulullah. Napa nang digawi Nabi itu syariat. Itu batang tubuh Rasulullah itu syariat. Kalau hati Rasulullah itu hakikat. Jadi batang tubuh Nabi itu napa nang digawi itu syariat. Jadi kalau kita misalnya sisa makanan tuh di gigi, macam apa syariatnya, macam apa gawian Nabi, apakah itu ditagok atau diludahkan. Nah syariat Nabi mengajarkan kalau sisa makanan itu keluar dari sela-sela gigi dengan sendirinya, maka sunnah. Nah sunnah bila digawi nenek Allah cinta lawan kita, Allah mengampuni dosa kita. Karena ini sunnah Nabi. Yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Allah cinta, Allah ampuni. Bila keluar dengan sendirinya sisa makanan itu disunnahkan ditaguk. Ditaguk Tapi bila sisa makanan itu keluar dari sela-sela gigi dengan bantuan dari luar, semacam jariji misalnya menguit-nguit atau tusuk gigi misalnya, atau dengan bersiwak, nah akhirnya ada sisa-sisa makanan yang masih di sela-sela gigi itu tak keluar juga. Nah itu sunnahnya diludahkan. Sunnahnya diludahkan. Aku bersiwak misalnya. Ada sisa makanan, itu sunnahnya membuangi nang sisa makanan itu. Tapi kalau dengan sendirinya keluar, dengan sendirinya ada bantuan dari luar, tiba-tiba kita merasa ada nang keluar dari sela gigi, itu sunnahnya ditaguk. Dan macam itu aturannya tuh. Warawahu Ibnu Majah an Aisyah qol, warawahu Ibnu Majah an Aisyah qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, min khairi khisalis shaim, termasuk sepaling baik perkara urang nang puasa adalah as-siwaku, bersiwak. Sair dulu nah, sair bisiran. Ini kita sambung sedikit. Sair dulu. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bushra lana nilna muna zalal ana والدهر يزوى عداه والبشر يرحم علينا بشر لنا نلنا منى زادنا والدهر
والبشر والضحى Itu sambung. Qala al-musannif rahimahullah ma jaa fi jawazi tamadmudhis shaim wa ightisalihi minal har. Ini riwayat yang mendatang dari Nabi tentunya. Fi jawazi tamadmudhis shaim, pada boleh bakumur-kumur orang nang puasa.
waqtisalihi dan boleh mandi urang nang puasa minal harri dari panas, karena panas bakubui rancak lah suah lah karena panas bakubui boleh lah nih toh, boleh sini jelas nah boleh, apalagi di Makkah tuh. Makkah tuh luar panas. Takana musim panas sampai nang 50 derajat panasnya. 50 derajat. Bahkan kalau di Masjid Haram tuh AC itu ada nang bertikap di dinding ada nih nang di tihang ada nang itu nah ada anunya apa sebakuliling anu lubang keluar AC gitu. Setiap dinding tuh ada bilang hampir nang dinding tuh ada AC di Masjid Haram tuh. Jadi waktu bulan puasa asa kada anu juga nih buhuyong ke lubang AC itu daripada panasnya. Kadang-kadang artinya asa anu bulik pada masjid. Nah, buka kulkas di hotel tuh. Nah, kubuyai lagi juga kepala. Nah, pada panasnya, panas kada susuahan. Itu waktu nang awal waktu nang tahun 2007 pas umrah takajut-kajut puasa di Makkah nang kayak itu. Sampai nang buka kulkas ambil banyu botol nang di kulkas kubui ke kepala cucuk aja pahalanya genal umrah bulan puasa tuh. Umrah bulan puasa itu menyamai daripada genalnya tuh orang nang puasa orang nang berumrah bulan puasa seperti bahaji bersama Rasulullah. Jadi bubuhan Arab tuh buhannya bila musim haji buhannya malahan sekolah libur, kakan-kakan kada diberiakannya keluar, libur. Jadi buhannya tuh bujur memberi kesempatan kepada kaum muslimin yang di luar negara mereka untuk melaksanakan ibadah haji. Nah lalu di mana buhannya hendak nang dapat fadilat ya bulan puasa tuh buhannya keluaran bulan puasa tuh umrahan buhannya. Karena umrah di bulan puasa seperti berhaji pahalanya tuh berat pak, berat benar, panas luar biasa. Bagi kita nang kada mahir, bujur-bujur merasakan susahnya tuh. Tapi bagi mereka nang mahir ada apa lagi? An Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu qol, daripada Jabir bin Abdullah beliau berkata, qala Umar radhiyallahu anhu, berkata Umar, qala berkata Umar, hashishtu yauman, menggembirakan aku akan keluargaku, maksudnya hasyistu itu parrahtu, artinya parrahtu, menggembirakan aku, yauman suatu hari akan keluarga, akan bini dalam suasana yang gembira, bercengkrama, bercanda, akhirnya kegembiraan timbul. Akhirnya waktu nang kegembiraan itu faqabbaltu, mengucup aku akan istriku ja Umar, wa ana shaimun, padahal aku puasa. Ada saja lagi pada puasa karena suasananya mendukung juga tenang. Ada besahwat ada besahwat cuma haratan suasana akhirnya artinya mencium ke bini. Karena suasananya itu suasana yang bercanda, bergembira ria.
Fa'ataitun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, maka aku datang kepada Nabi, ja Umar. Faqultu, maka aku berkata, sana'tu al-yauma amran azima, telah memperbuat aku al-yauma hari ini amran azima, perkara azima yang besar dosanya. Perasaan Umar, nah ini untung orang Bahari ini langsung lawan Nabi, malahan langsung ke sumbernya, sumber syariatnya. Jadi napa-napa tuh orang Bahari itu langsung kan Nabi datang, wahai Rasulullah, ulun tagawi dosa besar hari ini. Qabbal tu ulun mengucup bini, wa ana shaimun, padahal ulun puasa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkata baginda Nabi, ara'aita, apa pendapatmu? Kalau diartikan itu apa pandanganmu? Dan kalau di syarahnya, kalau dianwakannya, ara'aita bimana akhbirni. Ara'aita apa pandanganmu, atau bimana akhbirni, habarkan olehmu. Nah sama kalau artinya juga. Nah ikam pendapat ikam macam apa? Nah menurut ikam ini nah di Nabi. Lau madatta, bacanya lau madmatta, jikalau bakumur-kumur ikam minal ma'i, daripada banyu, wa anta shaimun, ikam puasa, batali puasa Nabi. Ikam bakumur-kumur ha menaguk kada, bakumur-kumur ha menaguk kada, batal Nabi. Qultu, aku berkata ja Umar, la ba'sa bidzalik, tidak mengapa dengan itu. Mun kumur-kumur ha kada menaguk, nah ada apa-apa. Nah kayak itu juga bila haratan situasi apa artinya, artinya nah kayak itu tuh haratan rami, haratan bepandiran, haratan tatawaan, pas timbul cium ke bini haratan puasa, itu kada batal. Nah, kada batal selama itu kada mengandung syahwat, selama itu kada membangkitkan syahwat, itu nang penting. Tapi bila syahwat naik, nah itu bisa merusak pahala puasa. Amun kada rusak, mengurangi pahala puasa. Amun terjadi hubungan badan gara-gara ciuman tadi, wajib bayar kafarat. Bayar kafaratnya puasa 2 bulan berturut-turut imbah hari raya. Seandainya ada budak, memerdekakan budak, berapa puluh juta nukar budak, merdekakan budak, ada lagi puasa 2 bulan berturut-turut. Amun duit kadada, amun nang kada sanggup juga puasa 2 bulan berturut-turut 2 bulan. Nah beri makani 60 orang miskin. Faqala sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, napa pandangan ikam seandainya ikam berkumur-kumur, ikam puasa, napa aja Nabi? Ujar Umar, la ba'sa bi, kada apa-apa, bidzalikan itu ada apa-apa. Nah lalu ujar Nabi, famah, maka apa lagi? Apa gerangan lagi? Famah, maka apalagi amun ikam kada betal dah. Oh, itu artinya bulikakan Nabi dah. Tu bahas jawaban diplomasi ngarannya. Yalah. Pamah maka apalagi? Tuha saktah itu. Ha saktah pamah. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah, ada hak saktah lo di. Hiya masuk hak hiya. Wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Pamah maka apa aja maka apa lagi? Menikam kada batal nih tuh sama tuh juga artinya kada batal lagi itu. Bila sekadar mencium ha. Wa Nabi Bakr bin Abdurrahman an rajulin min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam bil arji, aku melihat baginda Nabi di daerah Arj.
Arit itu mun kamus, mun arit pincang lain, ini daerah nama ismu makan, nama tempat. Waktu di Araj, aku melihat Nabi yasubbu ala ra'sihil ma, sidin menumpahkan atas kepala sidin banyu. Wa huwa shaimun, padahal sidin puasa, minal atsyi daripada haus, au minal harri atau daripada panas. Daripada panasnya sidin menumpahkan banyu di kepala sidin. Nah, di sini kita hendak membayangkan betapa besarnya kecintaan sahabat lawan Nabi. Di Arab itu panas luar biasa bila tak ada musim panas tuh. Maka kadada pepohonan, kadada tanaman, kadada kanaungan. Kita nih aja nah nang ini nih. Waktu nang bulan puasa dibawa berjalan. Ulir keluar pada bis. Karena di bis ini nyaman BAC. Dibawa ke sini tempat sejarah sakuler, tapi nang hendak tahu, hendak merasakan macam apa Rasulullah. Keluar aja. Keluar merasakan liwar, apalagi angin pakai debu panas nih tuh. Mata kadang nemu kunang-kunang seorang aja. Liwar panasnya tuh bang. Ada tanaman-tanaman kenaungan tuh kadada. Ini bukan sahabat lawak Nabi loh, bukan sahabat. Bulan puasa perang Badar tuh apa bulan puasa? Perang Badar tuh bulan puasa, 17 Ramadan kejadiannya nih tuh. Perang Badar tuh. Waktu puasa berperang di padang Badar. Nah, padang Badar tuh pasir wara. Ada nang kanaungan, ada nang bekimah juga panas bener kimah asik kadada. Orang bahari itu nang dilawan apa? Nang dilawan ribuan pasukan musyrikin Makkah nang terlatih pulang. Ada seorang naba bun kaum muslimin 313. Ayo. Maja fi man asbaha junuban wa huwa shaimun. Riwayat yang mendatang tentang orang yang berpagi-pagi junub wa huwa shaimun padahal sidin puasa. Kayak apa? An Aisyah radhiyallahu anha anna rajulan qala, dari Aisyah bahwa seseorang laki-laki berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, tudrikunis salatu, memperdapati akan aku sembahyang subuh. Artinya tudrikunis salatu, memperdapati akan aku sembahyang subuh, maksudnya nih wa ana junubun, ulun junub terpakai malam tadi. Afa asumu, maka apakah ulun puasa tarusakan? Ulun kayak apa? Ulun tarusannya puasa li Nabi taguringan rupanya. Untung berniat malam itu sudah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi, wa ana tudrikuni as-salatu, dan aku memperdapati akan aku sembahyang subuh juga. Wa ana junubun, aku junub juga aja Nabi. Fa asumu, maka aku menarusakan puasa. Cuma mandinya aja lagi berhati-hati, jangan sampai bagi orang yang junub itu banyu tuh nah kemasukan karung gak terbuka batal kena. Jadi bagi orang yang junub tuh ada apa? Misalnya junub lalu taguringan urang bang hanyar bangun, nah tarusakan aja puasa tuh. Sudah berniat malam tadi imba tarawih berniat gelak.
Jadi terusakan aja puasa, cuma berhati-hati narai mandi. Jangan sampai banyu itu tak masuk karungga terbuka, batal kena puasa. Namun kita kadang berhati-hati ini baik mandi sebelum imsak. Mandi sebelum imsak. Faqala, maka berkata si laki-laki itu, lasta mithlana, tidaklah engkau seperti kami ya Rasulullah. Pian kada sama lawan kami. Faqad ghafara, maka sungguh maampuni Allah laka bagi pian ma taqaddama min dzambik, sesuatu yang terdahulu dari dosa pian, wa ma ta'akhkhara, dan sesuatu yang terkemudian. Faqala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi, wallahi demi Allah ya Nabi, ini bahwasanya aku la arju, sungguh berharap aku, an akuna, bahwa adalah aku, akhsyakum lillah, paling takut dari kalian, lillah bagi Allah, wa a'lamakum, dan paling mengetahui dari kalian, bima attaqi, dengan sesuatu yang aku hindari, aku jauhi. Dan Nabi, samantang aku ini diampuni Tuhan, kada apa-apa aku artinya junub sampai subuh kada sin mandian bulan puasa. Salah anggapan itu je Nabi. Walaupun Allah mengampuni dosa-dosaku yang akan datang, tapi aku ini jauh je Nabi, aku ini paling takutan lawan Allah. Aku paling takutan lawan Allah, dan aku paling mengetahui apa-apa nang mesti aku jauhi, apa-apa nang mesti aku hindari. Jangan samantang-mantang diampuni lalu sakahandak. Nabi begitu dihabarkan oleh Allah bahwa sidin diampuni dosa-dosa nang akan datang, nang telah terdahulu, malahan sidin lebih lagi takutan lawan Allah. Dan sidin lebih menjaga diri jangan sampai tagawi nang dimurkai Allah. Macam itu. Wa an Aisyah wa Ummi Salamah radhiyallahu anhuma, dari Aisyah dan Ummi Salamah, kedua-duanya bini Nabi. Annan Nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bahwasanya Nabi kana yusbihu, adalah Nabi yusbihu, bersubuh-subuh, junuban, hal keadaan junub, belum sempat mandi sidin. Junubnya itu min jima'in, dari jima, berhubungan badan lawan bini. Nang mahabarakan bini Nabi Aisyah lan Ummi Salamah. Ghairi ihtilamin, bukan karena mimpi, bukan dari mimpi, bukan dari mimpi basah. Nabi itu dipelihara Allah daripada mimpi basah. Jangankan Nabi, guru sakumpul aja orang yang cinta lawan Nabi, diberi Allah anugerah, sidin kada suah mandi mimpi basah tu, kada suah guru sakumpul tu. Nah kemudian tsumma yaghtasilu, kemudian Nabi mandi imbah janabah nito, wa yasum, dan sidin puasa. Untunglah, artinya dengan, jadi Nabi itu hikmah sidin bebini banyak tuh bebini banyak tuh, dengan perantara bini-bini sidin umat itu mengetahui nangka ini ayo amun seandainya Nabi itu kada bebini, mana ada hukum nangka ini. Maka fitrah manusia kawin itu, fitrah manusia itu menghendaki pasangan itu. Wazada Muslim fi hadits Ummi Salamah, ada tambahannya lagi, wala yaqdi, Nabi kada mengqadha, sahaja puasanya berniat malam sudah. Tahu-tahu sidin artinya napa, berhubungan badan lawan bini sidin. Nah pas subuh ada papai Nabi, ada papai mandi, terus lagi puasa, dan itu kada diqadha. Al-hathu ala siyami Ramadan wa ihtisaban wa qiyami lailihi wa ma jaa fi fadlihi, wallahu a'lam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir Rahim.
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي اللهم صل على سيدنا محمد وصل على محمد وعلى آخرين وصل على سيدنا محمد وعلى وصل على سيدنا محمد المرسلين. اللهم اعطي محمد الوسيلة والفضيلة. اللهم اعنا محمد صحبه يوم القيامة ربا ربي ذلك الهدي على المدير. اللهم اعنا محمد صلى الله عليه وسلم الله بلغ كرمه. ربي اغفر لي والديه واغفر لي والديه واغفر لي والديه ربي اغفر لي والديه ربي اغفر لي والديه النار صغيرة. اللهم انا لك والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. وصلى الله على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.